Аҭаацәара еидызкыло аҩнаҭа аԥхарра ауп еизааигәазтәуа, крахьеицырфо аишәа. Абас рҳәалоит, хымԥада, аҭаацәара бзиа ирымоуп дара рхатәы традициақәа, абиԥарақәа еимырдо. Абри ауп ҳазлацәажәо иахьа аус ду аҿы. Аԥшәма хаҵа иааникыло аҭыԥ, аԥшәма ԥҳәыс лҟәыӷара, ииашан ахшара рааӡара, уи аҭакԥхықәра ацеиҩышара, ииашаҵәҟьаны аҭаацәаратә институт аиҿартәыша уадаҩуп, наукоуп уҳәар улшоит, аха убри аан аҭаацәара аԥызҵо зегь профессорцәам, академикцәам, ҵарауаам. Ишԥарылшо аҭаацәара маншәала аԥҵара? Аԥышәа змоу аҭаацәара, ауадаҩрақәа ириааиз, атрадициа бзиақәа аԥызҵаз, еилибакаауа, иманшәало, абас еиԥш иҟоу афырхацәа срышьҭоуп. Камерала ҳаиқәных, соператори сареи, ус еиԥш иҟоу аҭаацәа ҳрышьҭалоит. Ҳдырраҭара ианаало аҭаацәара рыԥшаара уамак садымхалеит. Иаразнак схаҿы иааит Раико Шьакаиеи Манана Шамԥҳаи. Сынтәа урҭ еимоуижьҭеи 40 шықәса ҵуеит. Рыхшара ирызҳахьеит, иҭышәынтәалан ақәҿиарақәа рымоуп, рмаҭацәа еиҵаҩы. Дара рхаҭақәа ракәзар, акультура акыр иазааԥсахьеит. Лара Аԥсны жәлар рартист, иара Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳаракқәа ирыԥсахахьеит. Ажәакала, ҳдырраҭара ианаало фырхацәоуп. Манана сылзасит, мыцхәы ҳмыруадаҩкәа, бзиала шәаабеит, сышәзыԥшуп ҳәа ҳалҳәеит. Ус анакәха, ҳарҭаап Шьакаиаа рҭаацәара. Урҭ реибадырра шыҟалаз аҭоурых рҩыџьагьы ибзианы иргәалашәоит, аҵара еицырҵон амузыкатә ҵараиурҭаҿы. Аха лара данҭалаз, иара арра дыҟан, еснагь иӡбахә рҳәо лаҳауан. Уаанӡа иҳаҳауан закәытә ҷкәыназ ара иҭаз, Ашьакаиа ҷкәына, ибжьы шаҟа ибзиоу, иӡбахә бзианы исаҳахьан. Сара арра сыҟан, аррантәи санааи, лара аҩбатәи акурс дтәан. Схахьгьы сгәахьгьы иҟамызт, ҳаԥсҭазаара иалаҳҵоит ҳәа. Иара арра далган данааи, нас абри ацаԥхақәа ҳазҭо итәоу аԥҳәыс, аурыс ԥҳәыс лҳәеит, вот, лҳәеит, за кого мы говорили парня, он приехал с армии, это такой мальчик, это такой интеллигент, егьи ҳәа. Шьыри, абри даҳбандаз, сара усгьы хәыҷык абас схагашәа саан, ахкы скын акурс аҿы. Даара дласын, ари ақалақь аҿы иаазуа, нас, леилкаара хәыҷык, ари ақыҭа иалҵыз ауаҩы изыҳәан хәыҷык леилкаара цәгьан, аиашазы. Данаадәылҵ, дысгәамԥхаӡеит. Бара хагаӡә дбыргәаԥхома, лҳәеит. Ба беиԥш иҟоу урҭ зынӡак дрыхәаԥшӡом, иара ҷкәына ҟәыԥҷоуп, лҳәеит, бара бхагоуп, лҳәеит. Аха уи аԥҳәыс ишылҳәаз иҟамлеит аус. Ҟазшьала ишеиԥшымызгьы, раԥхьаҟатәи рлахьынҵа акакәын. Зегьы исарҳәон, иара калашәа дбыхәаԥшуеит ҳәа, аха сара иара иман убри аҩыза аҟазшьа, ауаа рыҟаҵашьақәа ҟаиҵон, рыбжьы ҟаиҵон, рныҟәашьагьы. Уа, уи дсыхәаԥшуеит, сныҟәашьа, сцәажәашьа ҟаиҵозар ҟалап, уи азыноуп дысзыхәаԥшуа ҳәа. Избан акәзар, ҳазҿу ус акакәын. Уи сиаанагеит ҳаилибакаап ҳәа. Сароу, сҳәеит, са сеиԥш иҟоу аӡӷабцәа урыхәаԥшуама уара? Манана лажәақәа рыла, даара ибзианы дхәыцит, ааи ҳәа иалҳәаанӡа. Аха зегь акоуп дазааит, избанзар, аҭаацәараҿы ихадоуп ауаҩы уанеиликаауа, узҿу аус анидыруа. Ҳхеибарҭәаауан иареи сареи ҳәа лгәалалыршәоит. Акы ззеилоу роуп акы еимазкуагьы шырҳәо еиԥш, иҟан аилибамкаарақәагьы. Аимакгьы ҟалахьан, еиҿакгьы, аибашьра ашьҭахь амлакрагьы, зегь ыҟан, аха сара хәыҷык инысзаалак, иара шьшьаҳәа дындәылҵны дцон. Хәыҷык аилибамкаарақәа ҟалон зны-зынла. Уи ахьыҟам. Уи иахьагьы иҟоуп уи зеилыбамкаара. Сара хәыҷык сҽааныскылоит, мамзар уеицәажәо уалагар, уеицәҳауа уалагар, бзиарак алҵӡом. Уигьы ҟалахьеит, аха иҟоуп абри стоп-сигнал ҳәа амомент азы уанаангылаша. Рыԥсҭазаараҿы ирԥынгылоз ауадаҩрақәа еидгыланы ириааиуан, ус иаҳа имариан. Раико ахаангьы иԥҳәыс илусуп ҳәа аҩнытәи аусқәеи ахәыҷқәеи рааӡареи Манана лымацара илыдижьломызт, илымидон иахьынӡаилшоз ала. Слыцхраауан. Ҳаицхыраауан ҳаҩыџьагьы. Избан акәзар, сара сҭаацәа ара иҟаӡамызт. Сара исҳәон, шәаб ишиҳәо иҟалароуп. Уи сара нас уаха еибаҳҳәо ишаҳаӡбо, уи ҳа иаҳдыруеит, аха ахәыҷы ахаангьы имбароуп иаб дларҟәны. Убри аныҟала аҭаҳцәараҿы ахаан аҭаҳцәара ҟалаӡом. Аб иҭыԥ имазароуп. Лара лан ара дыҟан, аха ачымазара бааԥс лыман, лықәра шмаҷыз адунеи лыԥсахит. Дҳацхраауагьы ахәыҷқәагьы нас еилагӡара даара ихьанҭан. Сан цәгьала дҟалан, абольницахь дыргеит, дырган, дышьҭарҵеит. Убра слыдтәалазар акәын, арахь Басик мызкы аҟара ихыҵуан, ихымҵӡацызт даже. Убри ахәыҷы иара ихала дибон, есԥшь сааҭк даганы акриҿаҵаны абрахь дысзааигон. Убыс аҟынӡа дсыцхраауан иара. Раикои Мананеи ирысҭоз азҵаарақәа еиԥшын, еилыскаарц сҭахын урҭ ахьынӡеилибакаауа, рҟазшьа ахьынӡардыруа. Убри аан амонтаж ҟасҵонаҵы ҩынтә-хынтә иргьежьны сырзыӡырҩуан. Ииашаҵәҟьаны, Манана даараӡа ибзианы дылдыруеит Раико, Раикогьы Манана ибзианы дҭиҵаахьеит. Иџьоушьаша, дара зынӡаск ҟазшьала еиԥшӡам, аха даараӡа еизааигәоуп. Ишԥаҟалеи ус? Ҳдырраҭара иацаҳҵап. Арҿиара знапы алаку аԥҳәыс иаҳагьы илцәуадаҩуп лыҩнаҭеи лзанааҭи реилагӡара. Избанзар, уи лус аамҭала иҳәаақәҵам. Даараӡа дмаҷуп аԥсуа хаҵа иԥшәмаԥҳәыс лусура еилызкаауа. Убарҭ дреиуоуп Раико Шьакаиа. Иара ицхыраара алоуп изласырҳаз Аԥсны жәлар рартистка ҳәа ахьӡ ҳәа лыԥхьаӡоит Манана. Шәара ус шәымҳәаӡацзи, беихьӡома, Манана, аҩны быҟаз, аҩнтәи усқәа бхы рызкы аҭаацәара ныҟәгарагьы ҳәа? Уи ла лхала ианылҳәоз ыҟан, аха са иаҿафҵәаны мап скуан есқьынагьы. Азҵаара шьҭыҵыргьы, ишьҭыҵуан уи, ианышьҭыҵуаз ыҟан, аха уи ҟалаӡом ҳәа акәын сара. Избан изышәҭахымыз аҩнытә? Сара ишысҭаху еиԥш ларгьы бзиа илбоит лус. Нас наҟ-наҟ сара схы иавызбо, абри лусура даҟәыхны аҩны дахьсыртәаз егьи-зегьы нас ахәыцра аҭахыми, азхәыцра аҭахуп. Аус буроуп, ашәа бҳәароуп, быбжьы бзиоуп, нас сеиҳабыра, нас акапеллаҿы аус ахызуаз, иаргьы даара шәаҳәаҩ бзиоуп, са саасҭагьы деиӷьзар ҟалап, аха абри сара аԥхьа есқьаангьы сиргылон, бца, аконцерт ахь бца, ашәа ҳәа, арахь бмыхәыцын, убыс мацара, иара иакәымзар, иаргьы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист иоуп, аха абри сара, нас, Аԥсны еиҳа садыруа, иара иоуп абас сҟазҵаз. Ахәыҷқәа ҳаманы агастроль ҳанцалоз ыҟан, зныкымкәа-ҩынтәымкәа убас ҳаиц. Абхазское христианское песнопение. Солист, заслуженный артист Республики Абхазия Райко Шакая. Ахаҵа бзиа иԥшәмаԥҳәыс дшылзыҟоу ала дудыруеит. Лара дҳареикуеит егьырҭ аҳәсақәа зегь раасҭагьы. Ихшара ран пату ахьынӡалықәиҵо, ихы пату ақәиҵоит. Ари ахшыҩҵак ааугәалашәоит Мананеи Раикәеи реизыҟазаашьа уанахәаԥшуа. Иҟазма, иаҳҳәап, шәара шәанихыбаауаз абри ҳәсахәыҷқәак дреиҽырбоит ҳәа? Ҳгәыла ҿыцк дҳамоуп, урыск, зны ус салҳәеит. Бара абри быԥшәма акалашәа дсыхәаԥшуеит, сигәаԥхазар ҟалап, лҳәеит. Знык илҳәан, сақәҿысымҭӡеит, ҿыц даашәа даҟан. Даҽазны илҳәан, ақәҿысымҭӡеит. Закәҿыбымҭуеи, лҳәеит, абас басҳәеит, абас басҳәеит. Бара уи, нас, ахаҵа дишьклаԥшуазар, уамашәа избар ҟаларын, аха аԥҳәыс длышьклаԥшуазар, уи заманоуп, сҳәеит, дхаҵами, сҳәеит. Зны-зынла ианыҟалоз ыҟан. Ари астолқәа рҿы ҳантәаз, абанкетқәа рҿгьы, нас уи ари иацуп аҟазара, гастроль ҳанцогьы, мамоу, ҳагәра игамгәагьы ус ҳаҟаӡамызт. Еиҳарак ҳгәаанагарақәа ахьеиқәымшәо аҟазаара азҵаарақәа рҿы ауп, лҳәоит Манана. Русура алацәажәара ианалагалак, аамҭа шцо зынӡаск ирызгәаҭаӡом, аха иҟоуп ҭаацәаратә ԥҟарақәак еснагь изықәныҟәо, уажәшьҭа итрадициахаз. Убарҭ иреиуоуп абзиабара ҟазшьа. Схәыҷқәа ирыласааӡеит, Анцәа имчала, абзиабабара. Абзиабабара, нас ауаҩы сижьар, еицәазшьо акгьы сымам. Аиаша рҳәароуп. Зны-зынла сыҷкәын сиҳәоит: «Мам, ибзианы ҳаммааӡаӡеит, ииашаны ҳаммааӡаӡеит, амц ҳазҳәаӡом» ҳәа. Уи уадаҩзар ҟалап, уажәтәи аамҭа амц умҳәозар, уҳәыркьиуа уҟамзар, иҟалап ицәгьазар. Нас ҳара ҳменталитет аԥсуараҿ апроблемақәа ыҟазар, ииашам ак ҟалар аҩнаҭаҿы ахаҵа иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Изызбашагьы ахара здугьы иара иоуп. Егьраангьы исгәамԥхоз санхәа илҳәахьан, ахаан убыржәы шаҟа шықәса ҳаимоу, быхбыџьымшьо ҳәа санхәеи сареи еибаҳамҳәаӡац, сацалацәеи сареи, санхәыԥҳа уажә ааигәа заҵәык дыԥсит, рыцҳа, уи са сзы деиҳәшьан, уи баша жәаҳәараӡам. Уи сыбжара уажәы ихысҳәогьы аҵәуара сакуан. Ауаҩы игәы ԥжәаны егьиҳәап, ундәылҵны ауаа ирауҳәо, уи даара иҽеиӡам. Убри ухәыҷқәа ирҵуеит нас. Уажәшьҭа амаҭацәа рыбзиабара, рынагӡара, рҵара, егьи нас, абарҭ рыманшәалара убриоуп ҳазакәи ҳара ҳусура уажәшьҭа. Шықәсқәак рышьҭахь иаҳхаркәшозар акәхап, шьҭа ахәыҷқәа, амаҭацәа абарҭ рыбзиара нагӡаны иаҳбар ҳҭахуп убриоуп. Аҭаҳцәарагьы дасу рҭыԥ рымоуп. Ҳара иҳамоуп ҳҭыԥ. Абри са исҭыԥуп, абна иара иҭыԥуп. Акрынаҳфо уи традициас иҳамоуп асааҭ 2 рзы акрыфара. Сыҟазаргьы, сыҟамзаргьы, схәыҷы дааиуеит, сыҷкәын, сыԥҳа лоума, 2 рзы акрыфара. Раб иҭыԥ уа иҟоуп. Сыҷкәын дахьтәоу уа иҭыԥ, зегьы рҭыԥ рымазароуп. Зегь дасу рҭыԥ рҿы ианыҟоу, убысҟаноуп аилибакаара аныҟоу. Ну, ихьанҭоу зны-зынла дыццакцәоит абри аҳәаба, ихжәаны данцәажәо ыҟоуп. Сичҳауеит. Сара сычҳара даара ицәгьоуп, сара, иара дҭынчуп. Мачыла думырцәажәаргьы дцәажәаӡом. Зыԥсы ҭоу уаҩы акы ибызмҳәо уаҩ дыҟаӡам. Ҳаибаргәаан егьин акы еибаҳҳәозаргьы, аҟаԥыҳәа илхашҭуеит лара. Сара саасҭагьы ихәыҷқәа рмоҭацәа идырхӡыӡаауеит. Сара иаҳа адәахьы сагоит, аус зуеит, иара ҭаҳцәара уаҩуп. Абри ҳҭаҳцәа еидызкыло иара иоуп. Ҳказначеи иара иоуп. Иара абри ҿымҭӡакәа зегьы еидызкыло иара иоуп. Иуадаҩу бдыруа, урысшәала, ԥсышәала ишысҳәо сыздырам, очень тяжело ему соответствовать. Он настолько честный и правильный, и он хочет, чтобы все кругом такие были. Ус иҟалаӡом. Уҩыза аамҭа ҳҭагылоуп, иҟалаӡом ус. Иара изы убрыжәтәи аамҭа иҟоу даара иуадаҩуп. Абри амцҳәарақәа, абри аибыҭирақәа иҟоу. Лара лани лареи ара ақалақь аҿы иҟамыз. Дара еиҳарак абри аурыс џьыс акәын, солианка, борщ, егьи нас абри. Сара еилаҟәаҟәа ҳәа сышьҭан. Нас сара ҳаԥсҭазаара анеилаҳҵа, Ԥсоула ҳҿынаҳхеит. Аԥсуа чыс, абысҭа, иахьа хынтә иҭ, ахәа иалхны ишьҭыхны ирыцқьаны иҭ, абысҭа имазароуп иахьа. Лара абри аиқәаҵәа лшәылҵала длас, есқьынагьы абри зыԥшәыбҵәы абас иҟаԥшьқәагьы еиҳарак абри еиҳа даныӡӷабыз абас илшәылҵалон. Уи аҵыхәтәан лықәра иазҳәоу сыздыруам аиқәаҵәа. Бара исгәаԥхом ас бҽеилабымҳәалан сҳәоит. Ажәҩан ԥшшәы, асорочкақәа убырҭ бзиа ибоит акәымзар, ус иакалихуеит ҳәа дыҟам. Имоҭацәа зегьы анеизалак, убысҟан, нас бзиа ибоит абри аԥсабараҿы аԥсшьара, абри аӡахьы унцо, ҳанеидтәало, аҭаҳцәара џьа ҳанцо, нас ақыҭараҿ ҳанеизо. 12 шықәса ауада ҳара ахәыҷқәа ҳаманы ҳхалон аԥсабара. Ларгьы бзиа лбон, саргьы уа ҳаиқәшәеит, нас. Зегь раасҭа изааигәоу уаҩы дызусҭада шәара шәгәаанагарала? Сара? Зегь раасҭа илзааигәоу уаҩы, лгәҭыхақәа зылҳәо. Ҳарак ахәыҷқәа роуп. Даргьы рыгәҭыхақәа иаҳа иаартны лара изацәажәо лоуп. Аԥсуа ҭаацәара зынасыԥ знапала еиҿызкааз, ауадаҩрақәа ириааиз, ачҳара аазырԥшыз, иеилибакаауа, ирыцҳаибашьо, ажәакала, аҭаацәара маншәалахарц азы ихадоу аҟазшьақәа ибзианы ирылубаартә иҟоуп Раико Шьакаиеи Манана Шамԥҳаи. Лара иара диеиҷаҳауеит, иара лара длеигӡоит. Сышьҭахьҟа сҭынчуп, игәра згоит. Убри издыруеит сара, сахьаҟазаалакгьы, аҩны санааилак, сҭынчуп, сара исымоуп абӷа ӷәӷәа. Сҭынчуп, игәра згоит. Слықәгәыӷуеит. Саҭамыз иахьысҳәо ахәыҷқәа ран лоуп нас. Сара есқьынагьы аԥсҭазаараҿы уаҩытәыҩса есқьынагьы адәы дықәӡам. Аамҭак-аамҭак зегьы иҳамоуп. Адунеи анаҳаԥсахуа аԥхьа са сцар ҳәа абас схәыцуеит есқьынагьы. Избан акәзар, ахәыҷқәа рангьы даргьы иаҳа еилыбакаауеит, иаҳа ишьҭибахуеит. Аҳәынҭқарра бзиа шьаҭас иамоу, иҭышәынтәалоу, иманшәалоу аҭаацәа роуп. Атрадициа бзиақәа ахьеихарҳауа ауп атәылауаа бзиақәа ахьалҵуагьы. Ус еиԥш иҟоу аҭаацәара рацәахар, иҟалап зыӡбара уадаҩу азҵаарақәа рыӡбара иаҳагьы имариахар. Шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Аус ду» аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа ҭаацәаратә маншәала шәзеиӷьасшьоит. Абзиараз.